Witam was moi roztomili. Dzisiaj 7 tajla opowieści o mojej karierze w Echucie, napisane w języku śląskim. Jak wiecie, nie, że Krista czubówna i w życiu nie wyda. Jak się tam jakaś pomyla albo przejęzycza, przeboczcie mi moi drodzy, ale niestety jest ino zwykłą kobietą i to się może mi zdarzyć, ja? Ale wracamy do naszego czytania. Jak już wam pisała, jak to było gryfnie na budowlanym, ale teroski, że przyszła na transport kolejowy. Moi kamraty z roboty mnie dobrze przyjęli, młoda frela 18 lat staro. Przyszłach do biura, robiłach z Marią, potem z Adelą i panią Frinci, ale ona została z wcześniejszej pensji i my robili cuzamen tylko krótko. Jak mu przyszła, my robili we transporcie na 4 zmiany w systemie tak zwanej 4-brygadówce. To szło tak, że żeś robił 4 dni pierwszą zmianę, potem dzień przerwy, potem 4 dni drugą, dzień przerwy, 4 dni trzecią, nocka, a potem 2 dni przerwy. I tak się robiło cały czas, jak to gadają, świątek, piątek i niedziela. Potem w latach 90. jak huta, tak jak większe huty w Polsce zaczęła mieć kłopoty finansowe, część załogi wyciepli na pensje wcześniejsze, zlikwidowali zmiana D i huta zaniechała robić we soboty, co niekiedy ludzie robili, ale tylko jako dyżury. Szczególnie walcownia, pompownia, obsługa pieca, bo wiadomo, ochrona i nasza zawodowa fajerwera. Zrobili też na nowo spółka do sprzątania, tak się zrobił raczkujący wtedy outsourcing. Spółka R sprzątała, wzięła też podsia, kolchow, kajhutnicy zaopatrywali się we węgiel, a potem spółka handlowała rułami drugiej klasy, które szło taniej kupić i ludzie kupowali na centralne i większe roboty w doma. Dużo prywaciarzy kupowało też. A także z tej firmy przyszły do nas na huta sprzątaczki. Część to były kobiety od pracowników huty, którzy tutaj przyszli z całej Polski za robotą i mieszkaniem i one było trudno znaleźć większa robota i taka praca spadła im jak z nieba. Na transport przyszły 2 sprzątaczki, potem została ino jedna. Jedna była jakaś z Polski, chyba z Legnicy, a druga ze Gdańska. Bez tuż pisza, bo one wcale nie gadały po naszemu. Kiedyś jak hopy szli na flaps, to by wiecie, taki posiłek regeneracyjny, na pauzie na frisztik, na tej przerwie i każdy miał chęć, mógł się skupić na ten ciepły posiłek. Jak już robotniki swój zjedli, bo oni mieli takie bony na flaps, a my biurokraty i inne, którym posiłek nie przysługiwał, mogliśmy się go kupić za geld. No i mnie się zachciało zupy, poszłam na walcownia, a to było niedaleko od transportu, po zupa z oberiby. Rych tych syto z kartofloma. Ida i niesa, a sprzątaczka z Gdańska go do... Asia, a co ty tam masz? A ona to zupa z ryby. A ona ciepła macha i więcej nic nie powiedziała. Ale pod koniec szychty już nie szczimała i przyszła do mnie i go do... A z jakiej ryby była to zupa? O mater dyjo, jak my się lachali. A ja jej wytłumaczyła, że oberyba to kalarepa, a nie żadna ryba. Mam nadzieję, że się spodobał mój felieton. Zapraszam na następne.